Widih, lihat teman-teman, ada tumpukan mainan berlumpur. Wehehe, lihat teman-teman, wadidaw, lumpurnya pekat sekali. Wih, berlumpur semua. Wow, oke teman-teman, di sini ada keranjang warna hijau. Kita penuhi keranjang ini, setelah itu kita bersihkan. Wahai, ayo teman, kita kumpulkan. Wih, keren ya. Wow, ada seperti kren. Wis, ada seperti eskavator. Wahai, keren sekali teman-teman. Wis, mantap ya. Wadidaw, yang ini apa lagi teman-teman? Wih, seperti senjata. Mantap sekali. Wow. Wis, ini ada gagangnya teman-teman. Keren-keren. Wow, beroda 2. Wis, berkaki 2 dan berkaki 4. Wih, keren. Wow, ada seperti karakter. Nah, teman-teman, semua sudah terkumpul. Saatnya kita cari air bersih. Let's go. Wehehe, lihat teman, di sini sudah ada air bersih. Wadidaw, bening sekali. Nah, ini mainan berlumpur. Ayo teman, kita bersihkan. Kita mulai dari si roda 6 dulu. Kira-kira keren apa ini? Kita kocok-kocok. Keluar truk pasir. Mobil konstruksi, taruh sini. Wih, beroda 2. Kita bersihkan. Wadidaw, ini motor cross. Wih, mantul. Wih, seperti senjata teman-teman. Kita bersihkan ya. Nah, lihat teman, ini tembak-tembakan M4. Wahai, kerennya. Wih, beroda 4. Keluar mobil ambulan. Widih, kendaraan antar jemput orang sakit. Kerennya. Widih, ini truk sampah. Kendaraan kebersihan, taruh sini. Wadidaw, ini beroda 4 seperti eskavator. Widih, ternyata ekskavator forklift. Kendaraan pengangkat barang, taruh sini. Wadidaw, ini besar, ada ekornya. Kita bersihkan. Widih. Nah, lihat teman, ini seekor krokodil. Wih, buaya rawa-rawa, mengerikan sekali. Wow, ini ada gagangnya. Widih, ini palutor. Senjata superhero Thor. Gokil abis. Lanjut lagi, kita kulu-kulu. Keluar mobil tank. Mobil alusista, taruh sini. Widih, seperti kereta api. Widih, ternyata lokomotif kereta api. Wahai, kendaraan umum teman, kerennya. Uang dingdong, ini pesawat terbang. Wehehe, kendaraan udara. Keren sekali teman. Widih, ini motor Harley Davidson.
Wahai, keren. Wadidaw, yang ini apa lagi teman? Nah, ini mobil off-road. Mobil pendaki gunung. So amazing. Widih. Wadidaw, ini mobil balap warna merah. Wahai, supercar. Mantap sekali. Nah, ini seekor hiu megalodon. Hewan penguasa lautan. Keren-keren. Wow, ada sedoknya ini. Kita kuluk-kuluk. Keluar ekskavator beko. Wih, si penggaruk tanah. So amazing. Wih, yang ini apa lagi teman? Kita kuluk-kuluk. Keluar ekskavator keren. Wahai, taruh sini. Wadidaw, berkaki dua. Kira-kira hewan apa ini? Penasaran? Dan keluarlah seekor ayam jago ayam berkokok. Wih, keren sekali. Widih, berkaki empat. Keluar seekor jerapah. Hewan panjang leher. Taruh sini. Wadidaw, satu lagi berkaki empat. Widih, seekor anak gajah lucu. Wahai, keren sekali. Wow, sepertinya karakter ini. Keluar Iron Man. Oppan Gangnam Style. Wih, Superhero Avenger. Gokil. Wadidaw, yang ini apa lagi teman? Widih, ternyata bus telolet. Widih, kerennya. Taruh sini. Oke teman-teman, semua sudah bersih. Saatnya kakak Lobby jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.